Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Mengapa engkau tinggalkan aku? Padahal aku tinggalkan kamu. Mengapa, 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 oh. Buset ya, lagu dari tadi mengapa mulu. Bagaimana sih ini lagu ya? Dari tadi, mengapa engkau tinggalkan aku? Mengapa aku tinggalkan kamu? Siapa sih ini ninggalin ya? Wah ilah, Romana senang banget lu, lagi nyanyi-nyanyi aja. Bagi gue lah Ing, dikit, biar gue bisa senang juga. Bibir ngampleh, rese banget lu. Gue lagi nyanyi, diajak ngomong aja. Jadi lupa dah gue liriknya nih. Lah, emang lagu siapa itu lu nyanyiin? Lagu gue nih, Mer. Boleh mengarang sendiri. Kali aja viral, sampai ke Kolombia. Kalau gue nilai-nilai sih Ing, lagu lu enak. Cuman muka lu yang kagak ngajakin viral. Kagak mau moder apa lu, bibir sembarangan. Orang mah temen dukung kek, ini mah jatuhin martabak gue banget lu, Er. Lu tahu kan, gue nggak pernah bohong jadi orang. Jadi kalau gue ngomong begitu, ya apa adanya, Ing. Iya udah, sesenang bibir lu aja. Er, kirimin nomor dana lu, Er. Buat apa nih, Ing? Wah, akhirnya bisa bayar utang juga lu. Bocah medat banget ya. Utang mah tenang-tenang aja, Er. Gue mau depoin akun lu dulu ini, Er. Kan udah lama tuh lu kagak mainin. Kali aja maksun, Er. Lah, kan lu yang bikinin, Ing. Iya kan pakai nomor dana lu, Er. Lah, gua ketahu passwordnya. Udah lu diem-diem aja. Lu ikutin aja perintah gua. Lu DP itu dana dari gua, cepet. Yaudah. Tuh, udah tuh. Oke, udah masuk. Saatnya menuju sensasional. Udah, Wer, mainin, Wer. Lah kok gua, Ing? Gua agak ngerti, Ing, mencet-mencetnya. Udah lu aja ah. Gua agak bisa, Ing. Udah, ntar gua pandu dari sini, bibir kendor. Iya beneran lu ya, ajarin gua ya. Tuh, lu pencet itu, Wer, tuh. Terus ini buat mainin beat. Ini mau lu naikin apa lu turunin? Abis itu lu pencet-pencet dulu 5 kali di turbo. Abis itu 5 kali di centang kosong, Wer. Udah abis itu terserah lu dah. Mau manual apa otomatis? Paham kagak lu? Iya, gua paham. 1, 2, 3, 4. Wah, ada foto kaki-kakinya, Ing. 4 biji, Ing. Nah, itu yang dinamakan skater yang selalu dinantikan banyak pemuda zaman sekarang, Wer. Udah pencet, Wer. Kita lihat isinya. Oke, brother. Nah, polanya bagus ini, Wer. Udah dapat kalian 10. Baru putaran 12. Terus, Ki, hajar, Ki. Ayo, Ki, tembak, Ki. Tembak lagi, Ki. Wah, Ing, aki-akinya nurut, Ing. Tuh, kan lumayan profit, Wer. Udah terus, Wer. Gue yakin rezeki lu lagi bagus ini, Wer. Wah, sekitar lagi, Ing. Buset, kali 250, Ing. Merah-merah bulat pecah. Wah, iya itu. Mahkota pecah, Wer. Wah, 500, Ing. Keluar hijau-hijau pecah, Ing. Udah caranya maksun ini, Wer. Udah tarik, Wer. Lumayan gue rebet. Waktunya kita wet ye. Oke, brother. Apa kabar Dewa Rungkad? Buset deh bocah. Kapan aja di mana aja nongol kayak dedemit. Itulah kelebihan gua, Wer. Di mana aja ada. Monyong-monyong, gua denger dari kejauhan ada yang pengen WD nih. Ajak-ajak lah kawan. Enak aja lo. Kemarin aja lo abis maksuin gue dibagi ceritanya doang sama lo. Enak banget lo, pengen minta-minta aja. Gue injek batang leher lu, tahu rasa lu. Tega amat lu, Ing, sama gua. Gua kan belum makan, Ing. Lu mau kelaparan kek, kausan kek. Lu pikir gua peduli? Jangan begitu, Ing. Sesama manusia kita harus tolong menolong, Ing. Begitu kalau kata guru gua. Kauk, gua juga tahu sesama manusia harus tolong menolong. Tapi kan lu siluman. Kalau gua nolongin lu, berarti gua sesama siluman sama lu. Tega banget lu, Ing, sama gua. Awas lu ya. Gua kagak ajak main kupu-kupu lu. Biar main kupu-kupu aja udah beli lagu lu, Uk. Gua nih tiap hari mainin capung biasa aja. Udah sono pergi lu. Suntik dana dulu, Ing. Buset ya bocah, masih minta suntik aja. Apa perlu gue bacain ayat kursi nih biar lu kabur? Buset dah. Dikira gua genderuwo kali. Awas lu, Ing. Gua kagak ajak bakar-bakar tahun baru lu. Camkan itu. Kauk. Kerja kagak, apa kagak, main slot tuh banget. Sama kayak lu, Ing, pengangguran main slot mulu. Kan gua kerja, Wer. Kerja apa, Ing? Ngerjain lu, Wer. Buset, dasar gigi pampir. Udah cepetan itu, WD. Tangan gua udah gatal banget ini. Tuh, Ing, udah masuk, Ing, ke dana gue, Ing. Ya udah transfer lah semua ke gue nih. Lah, gua lu kagak bagi. Ing, suntik lah suntik. Buset ya bocah ya, gue gagel nih. Lah kan gue yang modalin, Wer. Gue yang ngajarin, gue yang jampe-jampe di samping lu. Ing, udahlah Ing. Buset, gua peperin tai ini bocah. Lah, emang ngaruh apa dijampe-jampein? Ngaruh lah, Wer. Lah ini gua beneran kagak lu bagi, Ing. Lagian emang lu buat apaan, Wer? Kan lu kagak main slot. Kalau lu main baru gue bagi nih buat muter. Duit ginian mah jangan dimakan, Wer. Haram hukumnya. Udahlah Ing, suntik. Mampus dah lu. Makan tuh teletok. Ampun Ing. Bener-bener dah, tega bener. Ya udah sini, bagi gua, ntar gua mainin di rumah. Buset dah. Ya udah nih, gua tap nih, cepet buat lu main. Jangan sering-sering main ginian, Wer. Ntar kalau kecanduan berabe lu. Kalau kecanduan emang apa, Ing? Masa gua belangsak, lu ngikut belangsak juga. Ntar kagak ada yang nasehatin gua, Wer. Ing. Buset ya ini bocah, bener-bener kagak ada kapok-kapok ada. Gua kampak lu. Kagak Ing, kagak. Sendal gue ini ketinggalan. Yalah Ing, tiap detik gua nasihatin lu, tetap aja kagak mempan. Lagian kagak ngepek Ing, gua sama gini-ginian. Gua lantaran kesel aja nih sama lu. JP dibagi uman cepek. Udah ah, gua mau main di rumah. Awas lu kalau gua menang, jangan cari gua lu. Buset ya. Kagak bakalan maksuin lo, Wer, kalau gua ngejampe-jampein. Nah, udah masuk nih. Waktunya kita cari skater-skater kebahagiaan. Buset dah, udah gua otak-atik polanya, belum juga dapet skater ini. Tadi gampang banget lagi sama Toing. Ayo laki, tembaknya di luar biar ngecerit juga dikit. Nah, begitu dong, tembak. Yah, kok agak kena sih? Ya adalah, habis lagi modal lah. Aduh, nanggung banget. Padahal baru mulai nembak itu aki-aki. Ah, gua depoin lagi kali ya. Mumpung saldo gua masih ada ini di Dana. Ilok, gua depoin gede, masih kalah aja gua. Ayo Ki, tembak Ki. Ampun seribu ampun gua. Nah, tembak Ki. Yah, kali dua doang. Bener dah, aki-aki. Gua sumpah yang selak mahkota apa lu. Nah, akhirnya dapat skater juga kan. Tapi kok banyak banget ini ya? Ada 5 gambar ah. Wah, jangan-jangan ini melebihi Maxwin. Lah, udah lagi, tembak. Putaran 38, masih diem aja. Setruk kali ya aki-aki. Kagak kerja sekali aki-aki dah. Nah. Buset dah. Kali 2 lagi aja. Kesel amat ini gue ya. Yah, saldo gue habis lagi. Nyari saldo kemana ini ya? Nah, Toing masih punya saldo kali dia. Sisa kemenangan kemarin. Gue telepon dulu dah. Ngapa, Wer? Cepemu mencepekan kuing. Yah, dialah, udah habis, Wer. Gue buat bayar utang kopi sama Mpok Marni, Wer. Bener-bener dah. Lo Ing, giliran utang sama Mpok Marni yang baru sebulan dibayar. Giliran utang sama gua yang berabad-abad nggak lu bayar. Aduh, nyari kemana ini gua? Buset deh, dimatiin lagi telepon gua. Kagak mau modern apa lu Ing? Mang Golden punya dana seger kali ya? Gua telepon dulu ah. Halo, ngapa Wer? Halo Mang, minjem duit apa Mang? 1 juta. Buset, buat apa lu minjem duit banyak banget? Aki-aki songong banget ini Mang, gue dibikin emosi. Lah, aki-aki siapa Wer? Punya nyawa berapa itu aki-aki? Lagi berani banget. Belum tahu kali tuh aki-aki kalau lu ponakan gua. Orang mana itu aki-aki? Buset, udah nih urusan gua. Udah lu tap aja sini buat gua ngelawan dia. Yaudah nih, gua tap 3 juta nih. Jangan malu-maluin gua lu Wer. Lawan aki-aki apa kalah. Tuh, udah gua kirim tuh. Bulan besok ganti ya, buat ongkos gua balik ke Indonesia. Udah beres pokoknya. Bilangin tuh sama aki-aki, jangan coba-coba macam sama ponakan Mamang Golden. Ya Bang, biar gue yang ngurusin ini aki-aki. Yaudah, gua doain tuh aki-aki biar kena stroke. Oke siap Bang. Dapat juga dana seger. Mampus lu aki-aki, gue depoin 3 juta. Patah-patah dari tangan lu. Waktunya mulai berputar. Ayo Ki, tunjukkan keindahanmu Ki. Buset, belum dah stroke ini aki-aki. Jempol gue udah pegel, dia masih diem aja. Nah, nih, nah. Buset, kali 2,5. Buset deh, numpang lewat doang. Jadi sini, gua pepen teletok aki-aki mukanya. Buset deh aki-aki, bener-bener dah bikin darah gua naik turun. Yah, kok habis ya? Yah, adalah 3 juta beneran doang ini. Puyeng aja kalau gua besok ini bayar utang. Tobat. Lah, pala gua ngapain nih? Kok muter-muter sih? Loh. Buset ya bocah, gue cari di warkop adanya di sini. Wer, gue ada saldo lagi nih. Dia poin lagi, Wer. Kali aja JP lagi. Lah, bocah diem aja. Wer, Wer, gue sumpahin budek beneran apa lu? Buset ya bocah kagak nyaut-nyaut ya. Wah, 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 gue di mana? Lu di mana? Aki-aki. Gila, gila. Lu, gua gila. Gua,